vais tranquillement. السلام عليكم أعزائي الفلاوين، الحمد لله كم كاع بخير وفريمون شكرا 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 بزاف على كل ميساج اللي ارسلتوهم لي بالبارح صباح وبارك الله فيكم. فريمون ميل ميرسي بور تو فو ميساج دو كونفيونس و دو سوتيان كو فو مافي انفويي على لا فوا سور لا باج فيسبوك سور ما بوات ميل سور لو نيميرو دو تيليفون. فريمون يعطيكم الصحة. Voilà, donc Rani, le troisième hôpital, la Riboisière dans Hadgar du Nord. Ça fait cette soirée, Rani Hlaïa fait les urgences. Parce que Rani Sma, ouais, l'eau, puis ouais, le taille droite. Voilà, à la balcon, c'est pas facile. Je vous remercie. Je suis Haja Sahla. Je suis Sakil, je suis Soufro, fait d'art de l'île, Allah, fait d'art de l'île. دونك طبيب على بالكم بلي طبيب جزائري، على بالكم بلي نص الطب اللي راهم يخدموا في البلاد راهم يجوا هنا يخدموا في فرنسا باسكو ما عندهمش مستقبل في الجزائر. دونك هذا هو السيرتيفيكا ميديكال. شوفوا بعديكم جو سو سودي دكتور بوزاوي مراد سيرتيفيا بوغ اكزاميني 43 بيرسون ديكلارو سو Le patient se plaint de douleurs crânio-faciales et des brasses de très forte intensité et au niveau du coude droit. Parce que c'est la fille de Zarbad d'Al-Homli, avec le criminel de Dr. Saïd Ali. Ce matin, après une surveillance aux urgences, on notera selon le patient une surdité unilatérale droite nécessitant une évaluation ORL en urgence. L'examen clinique initial et le bilan paraclinique pratiqué montrent une déformation de la pyramide nasale avec plaie superficielle de la base du nez associée à une épiphtaxis de moyenne abondance. Hématome palpébral, bilatéral, pas d'atteinte oculaire. Le bilan radiologique, notamment un scanner crâne plus face, fracture comitutive des OPM. Supérieur est déplacé et a glissé sur sa portion proximale. Fracture de la cloison nasale antérieure, important, hémosinus, obstruction complète des fosses nasales. Une chirurgie en maxillofaciale devrait être programmée à distance à l'hôpital Pitié-Salpêtrière. Donc l'état des lésions de nature à entrer de l'incapacité totale de travail personnel temporaire de 10 jours sous réserve de complications ultérieures ou avis d'un médecin extérieur. Les HRIM, les bloqués, les examens, ou la يقدر يروح الحبس 3 سنين ويخلص مخالفاته 45,000 اورو. سيرتيفيكي تابلي سابدي 7 اكتوبر 2017 على دوموند الانتيريسي.
et remis en main propre pour servir et valoir ce que de droit. Voilà. Surtout le Bossiba Tadoul Rabbi Serrakin ou Kattaili Tadjazel ou l'Allah. Donc voilà. Comme je vous le dis, allez, allez, belle comme. توك عندنا الروح توك ربي سبحانه يعطينا الروح حنا ما نكرهو ما نقطعو الياس حنايا ما نخافوش من هادو العباد ما نخافوش من هادو 40 قتالين ما نخافوش من هادو 40 سراق نخافو من ربي سبحانه برك هذه هي الرسالة تاع اليوم وفريمون ميرسي بوكو فوالا بارك الله فيكم كاع وحنا رانا ديما هنا والحمد لله دونك ان شاء الله نكمل هنا مع الود بس هذه الود ما يتسمع حتى والو دق دقها لي كاع كسرها لي كاع دونك جو نوطون بلو ريان دو لوغاي دوات وعلى بالكم باللي خلصها غاليه غاليه بزاف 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 فهمتوني ولا لا ديجا هذا اللي فتكسر كاع لازم يعاودوا علي لا سمين بروشان ان شاء الله ندير العمليه دونك جو فري لوبيراسيون لا سمين بروشان وهذه الود راحت فيها 100% ما يسمع والو غادي يسمع بهذه برك هذا مكان دونك فوالا سي تري تري غا دونك فوالا الحمد لله راكم بخير اون توكا ان شاء الله الاثنين الاثنين ان شاء الله نكون في نبسا في فيينا باه نبين لهم بلي هذوك هذيك الحكومه عنصريه تاع فيينا تاع نبسا بلي ما تخافوش من عفاني حنا ما تخافوش من الديكتاتوريه تاع بلاد تاع قتالين ما تخافوش فادي من الديكتاتورية ضد المسلمين تاع النمسا إن شاء الله، ونوقف إن شاء الله مع المسلمين تاع النمسا، ونكون أمام الوزارة الخارجية تاع النمسا الاثنين إن شاء الله، الساعة 12 ونعطي موعد جزائريين تاع فيينا في النمسا باه نوقفوا مع المسلمين، أنا راكم تشوفوا فيا بلي راني عيان راني نمشي بلا مورفين، على بالكم بلي عيالي طردوا كاع راكم تشوفوا ودي في تكسر ودي ما تمشيش بس الحمد لله الروح عندي الروح راهي حيه جي لاب فيفونت الحمد لله والحمد لله نقبض الطياره الاثنين ان شاء الله ونص الصباح في فيينا على كتبها ربي الريح الليله في السبيطار وغدوه فادي ان شاء الله ونشكي بهم ان شاء الله بيان كوم يفو باه يفهموا باللي مازالوا كانوا ناس احرار في الجزائر Il y a des hommes et des femmes qui sont libres, ou qui ont des principes, et qui ne vont pas courber les chines devant cette mafia, des 40 voleurs, cette mafia, des 40 criminels qui ont déjà massacré et tué 200 000 personnes dans les années 90. Ou Rabbi Haoussou, il faut faire le chambre jazéri, parce qu'il y a un chafouche de l'homme. Il y a des hommes qui sont en train de se faire, ou faire l'akhir, Inch'Allah. Ces 40 criminels devront payer ici et demain devant Dieu, Inch'Allah. Barakallahu fekoum, encore une fois, mille merci pour votre soutien, pour votre confiance, pour vos messages. Ou barakallahu fekoum, ou tahiyya al-Jazair, ou tahiyya al-Shab al-Jazairi. Lidkoum sa'id.